Ueo, ueo, ueo tsaphane ueo, ueo weo weo, ueo ueo, ueo weo è PATρ su amico Arrivance Ah, è un'NO Da blades Ma chi cazzo è? Ma no! E' buono! Si! No! E' buono! Ma no! Ma no! Ma no! Ma che telecamera che ha fatto lì? Bravo eh! No, ma porca muonata! No, ma porca muonata! Ma porca muonata! Non può che sottighe? Vai! Apri! Apri! E' nuova! Ohhhh! Ma che! La cagola! Ma gatto lì! Ma la caccio! Ma che gli bracciano? su gargano in merda ma no gargano e che cazzo vai gargano vai passa guarda ma non c'è una cosa in piacente è in piacente è troppo schazzo c'è chi lo stava passando si crede ma non sono vicini già non c'è nessuno e va gioca gioca ma pazzadroia ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo no si è fermato lui stai a vedere ma non è stavolta ma che cazzo ma si chiama pazienza ma che cazzo ma che cazzo ma che trattate che non cos'è me coglia ma vabbè vabbè no tira pocio tira noooo e va ma che cazzo APPARATO e che cazzo vinta BORTA buca di anni senza venire cazzo era difficile io giocherei gioca, gioca! gioca! cosa faccio? no! ma che cazzo? sai che sta buono? sta buono fai finta fa non è lo stiamo ma non mi faici a stupire a me lo stai facciando e lo vanno sbagliato dai glielo adesso oh oh sbagliato sbagliato e sbagliato ma cosa fa massaggio e merda è proprio scemo attorno toglia attorno che vuoi tu tu vallolevi il mazzo guarda il non fai di là ma cazzo ma cazzo ma cazzo ma cazzo cazzo ma cazzo bella no ma cazzo ma cazzo poi ancora pazienza pazienza da qualcuno ma cazzo ma cazzo ma no ma che cazzo è? Che cazzo vedi? Ma la soffattore? Ma sei scema? Ma si, ma bello torpia! Ma ha fatto una cosa un po' grande. E subito sta... Ma lo è... Ma lo è... Ma lo è... Ma che è Dossina? Vinci me! Ma che è pronto l'asico? Ma che è pronto l'asico? Ma lo è volato! Dossina per lo d'acqua! Ma che ti è mangiato? Ma parola, non ti è mangiato! Ma parola, non ti è preparato! Che ne è giro sul campo? No! Ci fa la caccia? Non metto! Vai così! Ma veloce per cavalli! Vai, vai! Vai dentro le mangiato! Vai dentro! Vinci me! Che hai messo la tia? No! Ma perché? C'è nessuno che ci può celare! Non ce lo credo, madonna mia! Vai, vedi di cosa? Ah! Non ce lo credo! Non ti è provato! Veloce, veloce! S'ha stata chiamando chi sta l'altro! S'ha stata chiamando! S'ha una tre di loro, cavallata qua! Tre di loro qua! No! Ma chi è? No! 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 No, io... Ma che cazzo vuoi fare, Vitale? No, ma... Ma no! E tiri a fare, Vitale? Ma è BATTO! Ma pensa e passa? E tu che si è? Ti hanno? A dirmi la mia! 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 Ma è mai mai mai! Bravo! Ma è mai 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 mai! non li lanciare così però non ci arriva Cavalli controlla il pallone guarda qua ma che cazzo fai ma sto mancare a merda è normale ma sto mancare a merda è normale che lo fai ma che fai la c'è il giudatore libero ma che cazzo fai su questa sfida ma fai il c***o affrontato ma che fai ma tu quanto fai l'ora ma non ci fai ma non la stiamo e va non lanci ma che cazzo fai fai tira non ci fai ma non ci fai ma non ci fai ma non ci fai GOOOOOOOL!!! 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 Hai un'ultima azione che mi segnate! Che l'ho pure sbagliato Maggi! GOOOOOOOL!!! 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 Ma cavallo! Mamma mia! Mamma mia! Yeah! Barbra Streisand Barbra Streisand Barbra Streisand Barbra Streisand